Bore da. Bore da. Dwi isio mynd am dro bore yma. Dwi isio mynd am dro. Ond, mae hi'n bwrw glaw. Mae hi'n bwrw glaw bore yma. Felly, dwi angen cot law. A dwi angen esgidiau. Dwi angen esgidiau i fynd allan am dro. Mae gen i got law. A mae gen i esgidiau. Dewch, dewch am dro. Da ni'n gallu gweld blodau. Da ni'n gallu gweld blodau. Sbiwch, sbiwch. Blodyn. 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 Blodyn gwyn. Blodyn gwyn. A blodyn melyn. Blodyn melyn. A dwi'n gweld, dwi'n gweld, dwi'n gweld blodau pink. Dach chi'n gweld blodau pink? Mae'na lawer o flodau pink. Mae'na lawer o flodau pink. Mae hi'n wanwyn ar hyn o bryd. Ar hyn o bryd, mae hi'n wanwyn. Ac yn y gwanwyn, yn y gwanwyn, mae'na lawer o flodau. Mae'na lawer o flodau o gwmpas yn y gwanwyn. Dwi'n licio'r gwanwyn. Dwi'n licio'r gwanwyn. Mae'na lawer o flodau o gwmpas yn y gwanwyn. A mae hi'n wyrdd iawn. Mae hi'n wyrdd iawn yn y gwanwyn. Mae hi'n wyrdd iawn. Ffarm. Ffarm. Dach chi'n gweld ffarm? A cae. Mae yna lawer o gaeau. Llawer o gaeau o gwmpas y ffarm. Dach chi'n gallu gweld gwarthaig yn y ffarm? Gwarthaig di yma. Gwarthaig di. Mae yna warthaig di yn y cae ger y ffarm. Dyma groesffordd. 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 Un, dwy, tair, pedair ffordd. Pedair ffordd. Croesffordd. Croesffordd. Dwi'n croesi y groesffordd. Dwi'n croesi y groesffordd. Dach chi'n clywed adar? Mae'r adar yn canu. Mae'r adar yn canu. Dwi'n clywed defaid. A dwi'n clywed y glaw. Dwi'n clywed y glaw yn y goeden. Y glaw ar y dail yn y goeden. Mae hi'n braf mynd am dro yn y glaw. Dwi'n licio mynd am dro yn y glaw. Ceiliog. Ceiliog. Mae yna geiliog yma. Mae'r geiliog yn canu.
mae hi'n braf mynd am dro yn y glaw.